Tơm kâo mă hŏk anŭn kâo hrơi ƀơi anŭn anai. Ƀơi dih anŭn arăng pui piao, pui yơh, dih đang hrơi lah. Pui hrơi kơ đang đĭ. Kơ lĕ ai kơ wĕ anŭn. Kơ dih kơ lĕ ih ƀơ̆ng tai, mă wĕ ih mă pran anai. Kâo lĕ ƀu pran kâo, kơ lĕ rơngiă rơngiă mă kâo đuaĭ ih wa, mơ̆n. Đuaĭ em tơ̆ng tơlơi kial, đuaĭ tơ̆ng tơlơi djơ̆, tơlơi ƀing hrơi anŭn ta mă pô ti, mơ̆ng kơ ngŏ, tơlơi mơ̆ng ti ti truh anai anŭn. Samơ̆ ƀing ƀơ̆ng sang kơ ƀing mă đaŏ kơ ƀing kơ tơlơi djơ̆ phat ti tơ. Anŭn lah. Kơ ta ngă anŭn, pŭ ñu ƀuah mơ̆n. Anŭn lĕ tơlơi ih anŭn tơdah hăng ƀing tơpul đaŏ mơi, tơpul đaŏ ta anŭn lĕ kâo ƀu či pih ƀing anŭn ƀu mơ̆ ih anŭn. Tơl ƀing ih mơ̆, weh kâo ngă pơ lĕ ñu lĕ, kâo čang kơ bruă anai. Či ta mơ̆ tơnap anŭn lah. Anŭn lĕ. Anai kâo mă video hŏ, kâo tơkoi video kâo ñu ih tơƀuh, kâo tơm hla gru đôč, kâo hla kơ đôč ih kơ. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Yua kơ ih ƀu dih, yua kơ ih ƀu dih anŭn hơi dleh kơ ih lah. Yơh, yơh, mơ̆ lĕ lĕ. Kâo tơm hla kơ ih kơ. Hla kơ Yuan kâo tơm ih kơ. Tơm hla kơ. Ƀơi kơtang, ih kơtang ƀơi kah, dah ƀô̆ ih anŭn lah. Anai jang jai anŭn gơ̆ djru ih lâo. Anai ih ruai lĕ kring ih hiư̆m pă lĕ hrơi tơm mă mơ̆ng hrơi lăng rŭng răng lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Tŏ mơ̆ng tơm dih anŭn truh anai hiư̆m pă ih ƀuh. Ñu plih mơ̆. Kơnuk kơna ñu nao ƀơi anai čuă ƀôn sang ta. Jing tơlơi mơ̆ tơlơi plih ah. Tơlơi mơ̆ tơlơi plih, tơlơi mơ̆ tơlơi plih. Anai tơdah ñu ƀuh tơlơi anŭn ta, tơlơi jơnum anŭn mrô sa, tơlơi jơnum mrô dua anŭn ta pơm gŏk ƀut ƀing đaŏ ta anŭn. Ƀuh ñu mă anŭn ñu mă anŭn. Ñu sơ pih kơ lah. Anŭn jing hĭ anai ƀing ayŏng adơi kơ tơpul đaŏ hĭ anai. Tui mơ̆ tơlơi mơgŏp pran tơ̆ng. Mơ̆ng rơjuh anŭn, anŭn ơi čai anŭn, mơ̆ng dua tlâo čô anŭn, anŭn lah. Tơdah ñu ƀuh ñu lĕ mơ̆n anŭn. Tui anai ñu trực tiếp ñu nao, đĭ hơdih dih anŭn, tơlơi. Tơlơi công an ñu ƀu lĕ đĭ anŭn ƀơi krah, tơlơi ƀơi wơ̆n đĭ anŭn ƀơi sang ta anŭn lah. Ñu ngă. Anŭn jing anai tơlơi ăt tơnap mơ̆n, anŭn ta ƀu mơ̆ tơlơi anai ah. Pơ plơi anŭn ih dŏ anŭn hơnai ră anai, tơña ih biă pah pah anŭn plơi ih dŏ hơnai đưm ană ƀôn sang ta anŭn dŏ lu mơ̆ hă gah mơ̆ tơpul ñu hă, tơpul Yuan. Jing tơlơi anŭn ƀing mơ̆n mơ̆n ƀing lŏn lŏn ƀing tha mơ̆n. Tơ pă ƀơi sang ƀing tơpul gah anŭn. Ih lĕ pơ đa kơ tơlơi Việt Nam, Việt Nam ih lĕ tê. Lah. Ƀing ñu ƀiă mơ̆n tha, ƀing mrô soh anai. Samơ̆ tơpul ta anai anŭn jing tơlơi mơ̆ng sui tŭk anŭn hơđơ̆ng, ta ƀu mơ̆ tơlơi pĕ tŭk anŭn. Tơpul ta anai yua anŭn tơ̆ng krah ƀôn lan anŭn, ta ƀôn lan anŭn jing tơlơi ta anai, 18 pơ sang anai, yua anŭn yơh. Čang kơ mơnuih lĕ lui, kơ mơnuih. Kơ đa sang mia, đa sang hơpăn, đa sang mia mơ̆n lah. Čang mơ̆ng jing tơlơi mơgŏp prong pit, mơ̆ng ta jing mơ̆ tơlơi mơgŏp prong pit, jing kơ tơlơi anŭn. Arăng ngă sat ƀuh arăng mă, lĕ jơnum mơ̆ ƀuh arăng mă, tơ arăng mă, tơ anŭn. Anŭn lah, arăng ƀơ̆ng ta ñu. Mơ̆ rơjuh ñu, tơlơi anŭn thâo yơh, guah anŭn ñu anŭn truh kơ ƀôn anŭn. Ƀu hơdih ñu ƀu kâo ñu ƀu krah ƀôn ta anŭn. Ñu ƀing ñu anŭn, tơ ƀing čô Jrai čô Yuan. Yuan anŭn, ih đăp anŭn ñu, Jrai ta anŭn, ƀôn klang anŭn, ih thương anai. Ƀing anŭn soh lĕ truh kơ. Thâo Jrai thương, thâo Yuan với. Anŭn čô lĕ Yuan, čô lĕ đăp ñu, ih thương. Ñu mă anŭn, ñu mă thông tin ñu blơi kơ anŭn. Tơlơi ƀă xã, trưởng công an xã anŭn, trưởng công an xã ñu quẹt, ñu mă anŭn lah. Anŭn jing anai ƀôn tơlơi, tăk tơlơi pla ƀôn sang ayŏng adơi ta tui tơlơi apui yơh kơ. Yua tơ hơdip mơ̆ng lŏn tơnah anai mơ̆ kơ. Ƀuh rai tơnah hmang tê ƀu mơ̆n ñu, ñu mơi kơ ngă sat kơ hĭn anai. Tui tơmơ̆ ngă hmang tê anŭn jing tơlơi anai mơ̆. Kơ jing lĕ mơ̆ ayŏng adơi ta anai ñu wĕ, tê ƀu sang tê yua lĕ mơ̆n wĕ. Tơma jing jing tơ ñu tui ƀă nik tui ƀă năp tơm tam thâo lŏn tơm. Ta gŭ ngă, gŭ tơlơi kơkuh pŭ jơnum kơ Ơi Adai, tơkŏ Ơi Adai ñu ka mơ̆, năng anai mơ̆ ka mơ̆ troi ka mơ̆ lĕ ta pơdơ̆ng ah, nao kơ lĕ. Blang pơnăp ñu mơ̆ dơ̆ng, nao kơ thâo krao lĕ hŏn. Anai kâo iâu ih lŏ dih kơ čơpă brơi mơ̆n, tơma ka mơ̆ tơlơi mơ̆ brơi anai, pă brơi anai kơ ta thâo brơi mă kơ lĕ. Jing dua mă jui pă tơlơi ta kơ. Dua mă. Ƀăng tŏk ñu hrăm yơh. Brơi ñu tơsĭt. Brơi kơ ñu tơdah ñu mơ̆ tơlơi mơ̆ ngă kơ arăng, nó thua ñu. Tơlơi đaŏ. Thâo ngă anai, anai mă luật kinh tế anai. Kơnuk kơna anai anŭn jing pă tơlơi luật nik, luật Việt Nam ñu ứng cử, ñu brơi kơ tơngkrah mă tơlơi ƀôn sang anŭn anai. Tơdah anai, ƀuh anai jơnum anai. Brơi hơnă lĕ anŭn, tơlơi sư anŭn kơ lĕ. Tơlơi jơnum anŭn, tơlơi ta mă mông anŭn. Ta pơsang yơh mơ̆ khĭn ngă tŏ yơh. Ƀing yang dơ̆ng khĭn tơ mơ̆ hŭ tơ mơ̆ hơnă. Ini ñu yua lu ta lĕ, yua ini ñu iâu ta, ñu brơi em năm brơi năm ƀơ̆ng ñu ư hơi tua anŭn. Jing tơnap yơh anŭn lah. Lu lĕ em brơi djai kơ tơlơi anai. Anŭn lah. Ini ƀing ñu ngă anŭn ƀing mơ̆ soh anŭn. Anŭn ƀing ini mơ̆ soh anŭn ngă tơ. Yua kơ ñu mơ̆ tơlơi tui mơ̆. Ini tơlơi tui ñu tŭ kơ tơngan ñu lĕ. Ta mơ̆ tơlơi tui ngă. Anŭn. Tơdah tơbiă ƀơi mơ̆ng anai anai ñu mơ̆ tơlơi tui, ƀơi tơlơi hơdip ƀơi ñu tui. Tơdah tŭ ƀơi anai anai, tŭ kơ tơngan ñu yơh, tui. Yơh, yơh. Yua anŭn, ta bơni Ơi Adai lĕ bơni abih bang, met wa, ayŏng adơi, ta ƀuh mă bruă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai tui ta mơi kơdŏ pă tač anai lah. Lu ayŏng adơi ta ƀuh yơh, tơlơi čang rơmang ƀôdah đa lĕ tui adih, đa lĕ tui anai. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai arăng mă bruă lĕ. Ñu pơmĭn Yuan ih thâo lĕ tơm gưl lĕ ta dŏ, hăng arăng anai yơh. Bảo Đại ta dŏ mơ̆, Nguyễn Thiệu ta dŏ mơ̆. Lĕ ta Cộng sản anai ta dŏ mơ̆. Anŭn ai ñu Cộng sản anai hlâo dơi ñu plih lĕ lah, hlâo dơi ñu tlưh yơh, yua hơget lĕ. Hơnai lĕ arăng phŏng tơlơi soh ñu mơai ră anai lăm lơ ai arăng krăp lăng. Tui hăng arăng ƀuăn, ƀing tơpul ƀuăn hơgŭm ñu iâu tòa án lah hai mă bruă pă anih Thụy Sĩ Geneva dih. Blan anai 11 kơdih anai lah. Arăng iâu ñu tôm hiư̆m pă ñu čơtlaih čun pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua hơget arăng iâu ñu, arăng iâu ñu lĕ, yua ñu kiăng pơdjai mơnuih 93 čô anŭn. Ñu mă lăm, pơtuh pơphao, lơ 11 blan 6 thŭn 2023 dih anai. Anŭn arăng iâu ñu. Pơ ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên ta lĕ ƀu hmâo người dân bản địa ôh ñu lĕ. Jing ta hăng ñu jing sa đôč yua anŭn arăng kiăng tơña lĕ anŭn, ră ruai kơ tơlơi truyền thống ta, ƀôdah phong tục tập quán ta, arăng tơña, hiư̆m Tây Nguyên, pơ ñu hiư̆m ñu. Anŭn hơnai rŏh ñu hơnai lĕ ta ƀuh hŏ tơ, rŏh ñu hơnai lĕ ƀing Khmer Krom, rŏh ñu mơ̆ hŏ. Hmông rŏh ñu mơ̆ hŏ. Tây Nguyên rŏh tlâo čar đeh, tlâo tơpul djuai ania anai, khŏm ngă sel đôč, čah ñu đôč. Lơ 3 blan 11 anai hmâo mơ̆ gah anai rŏng, hmâo rơma tơpul mơ̆n nao, a čuh tơpul nao. Nao pă anih Washington DC dih. Ñu pơit hră mơ̆n. Lơ 3 blan 11 kơdih anai neh. Gah anai rŏng anŭn. Ƀing Yuan hải ngoại anŭn. Ñu nao pơdah kơ bruă anŭn mơ̆n. Anŭn anai ta dŏng abih bang bruă anŭn riêng, pul ƀă djă bruă kual hơjăn lĕ, ăt pơit hră djăp lĕ mơ̆n. Yua anŭn kơsem ta, kơsem dlăng ră anai. Ƀing Yuan anai ñu ƀu pĭt lĕ nao ta lah. Hơnai lĕ ñu huĭ kơ mơnuih mơ̆ng anih lŏn čar ta pô, lĕ huĭ ƀing mơnuih pơtač đĭ ñu huĭ anai. Dơ̆m ƀing mŭt tơpul ñu, ñu ƀuh ta huĭ đah, ñu khuă abih lĕ jing, sĕ ang tơlơi mơnŭ dŏ pong leh. Ñu djai mơguah, djai tlam, djai kơnơ̆ng, ih yơh ñu huĭ. Tui ƀing ñu dŏ pơtač ñu ƀu thâo năng ngă ôh jing. Anŭn lah. Ñu dŏ plư ră anai. Đơi mă măp hiư̆m pă lĕ ih, gah kring ih, plei ta pê hiư̆m pă ih hmư̆ mơ̆ hă ană ƀôn sang ih hă? Kâo hmư̆ mơ̆n mơ̆ng plei ta pê mơ̆n, či ta lĕ plei yang iâu čang kơ čŭp hră thê. Thê bưp pơ anai, čang čŭp thê bưp ta, mŭt mơ̆ng mĕ ta, mă ta, sŭ mĕ ta hŏng nao thê bưp, ñu čang iâu, kơ an iâu pơsă čang kơ nao Kra thê kơ gơ̆ mơ̆n, kra nao thê tŏ hlâo mơ̆n. Kĭt anŭn ƀu čang mơ̆n. Tơlơi anŭn lĕ, kiăng tơlơi phiăn ta ñu lĕ, ñu kiăng giám sát ih, ñu kiăng thâo ih pă mơ̆ng mă thẻ căn cước ih, số điện thoại pă ih nao, pă ih dŏ ñu định vị ih thâo, ih nao pơ hma ñu thâo pơ hma mơ̆n. Ih nao Pleiku ñu thâo Pleiku, ih nao Dak Lak ñu thâo Dak Lak, anŭn ñu kiăng số điện thoại ih ñu định vị ih. Ñu dưm con chip lah, chip mơ̆ng điện thoại hơnai ƀu kiăng ih đăng ký anŭn kơnơ̆ng ih bật định vị hă ñu thâo mơ̆n, samơ̆ lĕ ñu yua mơ̆ng thẻ căn cước ñu mơ̆n hloh. Tơl anŭn lah. Ôn ñu mơi nao, nao pơ să, nao mơ̆n sĭ mă nao kơ lĕ. Then gơ̆p ñă yơh, čŏng anŭn dơ̆ng, mĕ kâo ƀu hmâo ôh, anŭn nao, jing ñu lĕ, hơi, ƀu hmâo then gơ̆p, ih čŭp, glaĭ čŭp, ƀu hmâo prăk lĕ. Čŏng ƀu hmâo prăk ta glaĭ sang anŭn lĕ sang, dơ̆ng mĕ. Ñu plĕč ƀă anŭn đĕč ñu, ñu huă, ƀu ngă anŭn. Ƀu tơlơi plơi, plơi ih anai nă, hiư̆m pă lĕ plơi ih dŏ plơi ta pĕ ih anai lĕ lu mơ̆ hă ƀing ƀôn sang ta dŏ čang rơmang kơ bruă anai, ƀôdah lu mŭt pơ Yuan pih yơh? Ka mŭt pơ Yuan ôh, mŭt pơ Yuan sĕt biă, lu tơ čang rơmang anai. Tơlơi, kŏn ƀu thâo jơnum ôh, samơ̆ ñu tơlơi pă mă năm čô, tơjuh čô, păn čô, dŏ amăng sang, hrup tơlơi, dŏ đu, hrơi klâo, hrơi rơma, hrơi tơjuh, ñu kơ iâu laĭ mă anŭn đĕč. Thâo nao hrơi ta, čang tañ anai, anŭn. Tơ nao anai, anŭn. Pơ plơi, pơ kâo hmư̆ rai kâo phrâo hiăp tăm brơi, hrơi tăm brơi, tlam kâo hiăp tăm ƀing wă kring gah plơi Sur, lĕ plơi Thơ Hñueng. Mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t plơi Hra anai ñu hmâo dua tơpul anŭn, anŭn hiư̆m pă lĕ đa lĕ tơpul pô dih, đa lĕ tơpul pô anai, hmư̆ mơ̆ hă, tơ anŭn hă. Hmư̆ tơpul Hra, tơpul Hra lu, lĕ anŭn kơ tui gah tơlơi Việt Nam hă. Tui gah anŭn. Anŭn Công giáo, anŭn gah ta anai, gah ta anai anŭn tự nhiên kơ pioh mông pơ sang ấy. Yă, iâu laĭ, pơ sang, pơ sang, pơ sang anai. Ƀu hmâo anŭn mŭt pul, ƀu hmâo jơnum lu. Anŭn klâo pơ sang, mŭt pơ sang iâu laĭ mơ̆n anŭn đĕč. Gah ñu, jơnum đĕč ñu. Pĕ kơ ñu anŭn hŏk ñu anŭn. Anŭn hă? Ƀu đa lĕ mơ̆ng rơngiao, đa lĕ tơpul pơ dih tơpul pơ anai ñu hmư̆ mơ̆ng tơpul mơ̆ng rơngiao tơdŭm tơpul ñu kâo hmư̆ lĕ plơi Tao Pêr, plơi Tao Pêr, plơi Hra, plơi Thơ Hñueng, mơ̆n tơ hmư̆ plơi Thơ Hñueng dua tơpul. Plơi Hra Dŏng anŭn dua tơpul mơ̆ng rơngiao dih dua tơpul mơ̆n trŭn tơ ñu hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai tui ih thâo dih. Thâo lĕ, kâo ƀu thâo, kâo thâo tui, kâo thâo anŭn hrup tơlơi pul gah anŭn mơ̆ng tơlơi mơ̆ng phi ñin anŭn tơlơi tai ka ƀu thâo, sĭt ñu lĕ pul hrŏm ƀing ta mơ̆n, ñu lĕ anŭn pul pioh tŭ pioh mông mơ̆n. Pul anŭn hmâo pioh mông anŭn, ñu anŭn hrup tơlơi anŭn mơak yơh, anŭn ñu lu ñu, gah ta anŭn hrup tơlơi tŭ, iâu laĭ mă anŭn sĭt teo ơi. Čeh mơ̆, ta yua ta hơnai anŭn tŭm thông tin hơnai pô lĕ pô juăt hiăp tăm brơi tăm dih anŭn pô lĕ kơ anai anăn ñu anŭn ñu hmâo dŏ hyu hơnai kơ hmâo wơ̆t čuh ñu dŏ sang hmâo hyu lah. Kâo hiăp mơ̆ng rơngiao dih, Tiên, anŭn Thiên Ma tăm hơnai ñu dŏ mă bruă glăk đĭ dih anŭn mă bruă hơnai. Ñu giám sát pơ plơi dih, ñu ƀu gơ̆t mơ̆ng plơi brơi thông tin pơ ñu lah. Kâo tơña biă lah tơ anai lah ayŏng tha. Pô anŭn ta hiăp tơ ta mơ̆n dih anŭn pô ñu lĕ anŭn anŭn. Bruă djŏp bruă ƀu hmâo ta bruă čar Mi anai ñu lĕ pô ih lĕ ih hưt anŭn anŭn. Ñu pô anai hiăp lĕ pô mơ̆ng kơđi phi ñin ñu lĕ ƀu hmâo ta ñu lĕ anŭn. Anŭn hă? Hlơi, hiăp lĕ čar. Hă? Hlơi čơkơi anŭn ƀai? Kâo hưt wơr lĕ, čơkơi anŭn kâo brơi ih mơ̆n dih kâo. Ken Siu hă? Ƀing tơ dăm biă lah, dăm biă, tha biă, tơ dăm biă kơ plah wah lah. Tơkan kâo anŭn ta, añ ta. Tơ dăm biă kâo biă. Lĕ kâo wơr ta, kâo mơ̆ng kâo thâo Facebook thâo ta ñu anai. Tiểu bang kơ ñu dŏ, tiểu bang kơ ñu dŏ ñu. Kâo mơ̆ng kâo mơ̆ng ñu rơkeh ta, tơ bang pă ñu dŏ. Kâo mơ̆ng ñu rơkeh ta anŭn. Yua anŭn lĕ. Yua kơ lĕ pơthâo, yua ñu pơthâo biă mơ̆n, yua kơ lĕ. Kơ mơ̆ thâo krŭ hă. Mơguah tlam mă bruă Mi anai hiư̆m kơ thâo. Kâo tơña ñu anai, pă ih anai, kâo tơña ñu hiư̆m pă. Ih dŏ pơ anih anŭn, ih duah tơ sem, tơ ĕp, mơ̆ng pă anŭn pul ta mă bruă glĕ lŏn čar ta ih nao yơh anŭn. Ñu lĕ ƀu ƀing tơngan kơ anŭn, yang ngă ta tăn soi ƀing anŭn ñu ƀu hưt biă, ƀing anŭn anai, mă bruă djơ̆ tah ñu lĕ. Ƀu, djai ƀai anŭn kâo lĕ anŭn. Pă ih jơnum lĕ hmâo, hă čô kâo. Jing ta anŭn anai, mă ngă anŭn anai, kâo lĕ, kâo mơ̆n lĕ ƀing ta. Kâo lĕ ñu. Anai ñu Siu Ken, Siu Ken tha lĕ Siu Ken lah. Hlơi hmâo tơdăm. Tơdăm, hlơi, kâo ƀu thâo lĕ tơdăm, anŭn ka ƀuh kâo wơr bĭt yơh, sui lĕ lah. Lăm gê, hiăp ta ñom kơ anai lăm gê hă. Kâo sem lĕ ƀuh mơ̆n ñu. Yua kơ ñom anŭn, bơ anŭn lĕ bơ ih tơ mơjŭ, hiư̆m pă lĕ sang anŏ hơnai ƀut ƀat plơi pla ta kring ih dŏ hiư̆m pă. Ih hiăp glaĭ mơ̆ hơnai hrơi anai? Hơnai hiăp glaĭ mơ̆n. Ƀôn lan ta kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi ayŏng adơi lu ƀă lŏn tơpơngư tih tơña kơ wơh. Anai jŏng bruă anai mơ̆ đa ƀing phung Yuan. Brơi ƀơ̆ng ngă hmam dih, tih ƀă anŭn ngă lu mơta tơlơi tlih tlan keh tlan yơh. Wơ̆t anai ƀôn sang, nao ƀơi anai ƀu brơi, nao ƀơi adih ƀu brơi. Ƀing dih ƀing lăn dơi anai dơ̆ng ƀu čang dơ̆ng ôh lĕ thê căn cước dơ̆ng. Yua lĕ nao sang ia jrao, dih nao tơ čang kơ thê chính chủ dơ̆ng yơh. Lĕ hiư̆m pă lĕ mơ̆ng hlâo lĕ, ñu ngă kơ mơnuih ƀôn sang lĕ. Lĕ nao tlao Covid kah, tui brơi nao sang ia jrao. Tlao Covid kah, tui nao ƀơi čar anai, dih yua pĕ kơphê, dih nao ƀơi Sài Gòn, dih nao ƀơi Đà Nẵng, dih nao ƀơi tơ. Tlao Covid anŭn kah, arăng ƀuh, arăng thâo abih. Pơ ƀôn sang đa pĭ anăk tlao, lĕ anăk đa. Djai hĭ yơh mĭ đăp kơ ƀôn tu gah mơi anŭn. Anŭn, laih anŭn dơ̆ng anŭn ngă thê căn cước kah, brơi tui nao ƀơi anai, tui nao ƀơi adih. Ƀôn sang hiăp ngă dơ̆ng. Tui blơi ngă anŭn dih ƀôn ƀan dih yua nao ƀơi anai jĕ taih. Wơ̆t laih anŭn dơ̆ng ƀôn sang dơ̆ng, anai dơ̆ng ngă thê chính chủ dơ̆ng kah, tui dơ̆ng. Anai ñu ngă kơ tơlơi ƀôn sang, ƀôn sang kah ƀuh lui yơh. Lăm lĕ dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn tleh tlan yơh kơ ƀôn sang. Tơlơi đaŏ. Đaŏ anŭn pơčang nao čuă ƀôn anai, nao čuă ƀôn adih ƀu brơi dơ̆ng tah. Čang kơ anŭn mơ̆ng hlâo lĕ hmâo lĕ hĭ anŭn jơnum ƀuh sang, hĭ anai dơ̆ng ƀu brơi dơ̆ng tah hĭ anai. Ngăn mă pơ tơngan jơnah tui brơi mơtam yơh ngă kơ yơh ơi kơ. Ơi mă in kơ, ơi mă in kơ nao pơ să dih đôč, pơ kĭ pơ tơngan kơ, brơi đaŏ tơm tui kơ. Hơđôh tui brơi mơtam yơh, tui pơmŭt pơ tơngan kĭ brơi mơtam. Anŭn ƀai Yuan ngă. Ta ƀu hmâo kĭ, mă pơ kĭ brơi mơtam yơh, anai kơ thâo ngă lĕ, yơh arăng lĕ pơñut brơi mơtam yơh, anŭn lah. Abih bang bruă anŭn Yuan ƀu hmâo bruă, Yuan klin. Tơ̆ng kâo ƀuh kâo bơni mơ̆n kơ ayŏng adơi met wa ta. Yơh anŏ ama Ran, rơngot mơ̆n kơ ñu mơ̆ng dih anŭn ñu tui tui duah yơh anai anŭn kâo mĭn kâo hning rơngot mơ̆n kơ ñu. Ñu pơ dih anŭn huĭ ta lĕ, tơlơi ta pơbrơi rŏ ruai anai, ñu tap mơ̆n, yua kơ ñu tui ƀuh mơdiah ƀô̆ mơta, čang kơ tar ƀar lŏn ala, čang kơ ƀuh thâo klă kơ. Lăng wai ba kơ. Biă sa čô kơ tar ƀar lŏn ala mơnuih anăk Dêga ta pơ dih, lŏn ala tơm ngơ dih. Tơdah lĕ kơ ƀu thâo čang, ƀu thâo khăp anŭn kơ tui duah, kơ tui pơhiăp hrup đôč anai hrŏm tơm lĕ. Ta dŏ yơh ƀu thâo anai yôm, ñu dih anŭn yôm hloh lah, ñu tui ñu tui ƀuh ƀô̆ mơta ñu hrup anai. Kâo dŏ pơmĭn kơsem čô kâo hŏ. Laih anŭn dơ̆ng, anai kâo čang lĕ dơ̆ng pơ dih, anŭn tơlơi anai čang kơ abih bang met wa khŏm duôn tơ yơh mơ̆n ƀôn sang, pơñen klă bĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh UN ñu ƀu ngă bruă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yơh ayŏng mă măp lĕ anai, ayŏng mă măp lĕ. Lĕ arăng ƀu mơ̆ng 2001, 2003, 2004 dih arăng tlaih đuaĭ đa kĭ hră đa dŏ ƀơi Kampuchia anŭn. Tuh čô anai, hơčô dua čô phung wơ̆n, hơčô pă čô phung wơ̆n. UN ƀing tlaih anŭn truh ƀing čar Mi dih, tơm đa anŭn truh čar Mi dih, yơh ayŏng mă măp lĕ anai mơ̆. Tơlơi lĕ bruă anai ƀu hmâo ôh, yơh ĕp kơsem pơmĭn lăng. Anai UN ñu ƀu tin tưởng anăk čơreh ƀai anăk Dêga ta dơ̆ng. Anai ñu tơm rai, ñu dŏ, ñu čang, ñu khăp. Yơh ñu dŏ kơsem lăng lĕ pô gah klă, pô gah djơ̆, pô gah thâo pơmĭn, kơ bruă mơnuă. Yơh lĕ nao pơplŭ pơple ôh, yơh nao pơphung pơblang ôh. Nao ană ƀôn sang lơkŭt, ta nao ƀu hmâo, anăk. Ta nao ngă, nao yua ƀơ̆t lĕ tlâo, ta nao ngă hmâo mơdê, anăk anai ta mơ̆ anăk ta čang, ƀu sang anŭn, anŭn čang breh ôh anai. Čang anŭn kăn reng anai. Anai hơsĕ mơ̆ ta hyu kơ bruă lŏn ala anai. Kơ ta đuaĭ hyu, tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo, mơ̆ hing ta nao ƀơi anai nao pơ dih. Ta nao pơ dih, ƀu hmâo kơ tơlơi gum gôp. Ta nao pơ dih, tơ hmâo tơlơi črông sai. Ta nao pơ dih, tơ hmâo tơlơi pơƀut. Kơ anăk mơnuih plơi pla ƀôn sang, laih anŭn met wa khŏm duôn dơ̆ng anŭn. Ƀu lĕ anăk ƀôn sang ƀu thâo čang, ƀu thâo khăp, 2001 ñu dŏ ur ƀơi tỉnh. Ƀăng hơbâo, hơbâo djai, ƀăng hơbâo, hơbâo dŏ sang krư̆. Ƀăng hơbăn, hơbăn arăng čăm arăng ƀen. 2001, 2004, 2008. Lu lu đa pluh mơ̆ng sang krư̆ ăt djai mơ̆n. Yang met wa khŏm duôn mơ̆ čar Mi dih lĕ. Anai đaŏ Ơi Adai Khua Yang Yêsu ñu lĕ anai. Yêsu tui djai pơhrô ala brơi kơ mơnuih lŏn ala, mơnuih anăk plơi pla ƀôn sang. Pơ anai anăk ƀôn sang djai pơala brơi kơ mơnuih, ƀing khua dơ̆ng lĕ. Anŭn tơ anŭn kâo pơmĭn. Tơ ƀing ƀă anăp dih mơ̆ pơtiăm ƀu thâo kơ ƀuh, ƀu thâo phaih ƀă anăp arăng mơ̆ng kram jing đing brơi kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh rơngot mơ̆n. Tơlơi pơhiăp lĕ dơ̆ng, ta lĕ lăm lĕ ta pơhiăp dơ̆ng ñu lĕ ta ƀuah ñu hơi, ta ƀuah ta jam ñu hơi ñu lĕ. Ta hmâo, ta čang kơ ta lĕ ƀă anăp dih mơ̆ng đưm đă rah lăp yơh sa thun sa hrơi anai ta pơhiăp. Tơ̆ng yơh sa thun anai ta ƀuh. Lu lĕ mơ̆ng anŏ thun pem lam dih jŏng jơ̆ng.